Zat manaya marra rezzun ad ɛnun msaken-aten. Lḥaqiqa ixeṣṣ-as ijjen liṣlaḥ i ubrid-a waxa manit. Zat. Msqarb xa waman ɛad aytma. Tura mas ijhren ssya. Ssa qa mas iɛeddun s ṭṭumubin ssa. Tkafisen. Da qa Muḥemmed Pubri ɣa ma yeɛdu. Bac ad tessnem illi iwdan tɛanan ay aytma. Xzat manaya. Iɣza ḥmi iḥemmer. Ṣafi, yeɛni, iwdan tɣiman wa ǧǧin mays ɣa ɛdun. Iɣza qa iwya-d aman aṭas. Mec twaram. Xzat manaya. فتول عنهم فما أنت بملوم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد. Ssalamu ɛlikum, aytma suytma, tmenniɣ ad tirim mliḥ in ca Llah. Mani ma teǧǧam, kur ijjen s yisem-nnes. Ndewwer-d kidwem in ca Llah di vidéo ɛawed tani. Nekkes yawm lajwa n Arif-nneɣ n Temsaman. Mec tessnem nhar-a, ikka ijjen xa unẓar d ameqqran aytma, iɣezran wwin-d aman, ṣaraḥa wwin-d aman iɣezran. Mec s-qqan, la siyama iɣza i waqmayt, Xeccum ɣa iɣza ameqqran, d iɣza yinat, ah, ya Sidi Mḥemmed! D iɣzan ifasiyen, wwin-d aman. Ruxa ad awiɣ, in ca Llah, qqimet akidi, ad nekk d ijjen ddura ɣa iɣza ameqqran. Ad nexzat wac iwya-d ssa aman jiddan lqenḍat ɣa iɣza ameqqran, wac iwya-d ca n waman ssa qa manit. Ad nẓar cwiya lajwa. Mec twaram lǧu ruxa yeṣfa cwiya, walakin wa dar ḥar ḥar n unẓar. Walillahi lḥemd, aytma, ijjen xir n nniɛmet n Sidi Ṛebbi, aḥmaḍ zzayes. Ijjen xir n unẓar d ameqqran, ikka x Temsaman, ikka x Arif. Iɛeṭṭar cwiya wa yukti, lianna mec tessnem zi cahr n 2 wa yekki unẓar. Walakin, lḥemdulillah, lḥemdulillah ɛla kulli ḥal. Ad snefɛent rejjuṛ, tamurt ad tebɛed cwiya. Lianna aytma, iwdan wa ẓrin bu Arif mec igga. La siyama iwdan itɛicen ɣa barra. Ǧa taɛejjact, yeɛni ijjen lḥala min umayniɣ. Aḥmaḍ Ṛebbi, walillahi lḥemd. Ṛṛeḥmet-nnes, mani ma teǧǧa. Ruxa kulci yessiɛed, rejjuṛ ssiɛdent, ṛṛbiɛ, mec twaram waxxa kulci yuzeɣ. Ruxa di cahr 5 mec tessnem. Walakin walillahi lḥemd. Yeɛni, ijjen sser d ameqqran. Ruxa qqimet akidi, ad nawi ɣa iɣza, iɣza ameqqran, in ca Llah. Ad nẓar mec igga lajwa n iɣza. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Qa Nekcem ccura a aytma, nqarreb-d ɣa iɣza, tban dayes cway n waman, iwya-d cway n waman, mec i tban. ولله الحمد، iwya-d aman, iwya-d aman, dayes aman. Ad nḍar ruxa nṣewwar cway, u nṣewwar cway الأجواء n Saqamani, qqimet akidi. Ad tẓam yeɛni iɣza illa iwya-d aman, tbarek Allah. Kecmet tura. Kecmet tura a aytma. Iɣza-ya ameqqran iwya-d aman. Wakin bu xerqen dar cennaj. Walakin dayes aman mec i tban. تبارك الله ما شاء الله. Yeɛni umi yewweḍ iɣza yuzzer cwiya, الحمد لله. الحمد لله, xa ṛṛeḥmet-nnes. Aṭas zeg wami Arif wa yeẓri anẓa. Neccin Irifiyen ǧa nehrec mebra anẓa. Igg Ṛebbi lbaraka, cct tura. Ca nɛaqeb ssaɛa ttanya ma yetfaraɣ. Yemken iǧi ikka-d cway cennec. Yemken ikka-d cway cennec, walakin ur ǧi waṭas. Ca nessijjet ssa. Cct tura a aytma, تبارك الله. ولله الحمد a aytma. Aqc-a issyad yina tammuḥt marra ǧi yeggwa dayes iɣza. Idwer war, ux idwer. Mec tura a aytma. Aqc-a nisi cway ssaɛa ttanya. Mec tura ma iɣza mecḥar dayes aman. Aytma suytma, ruxa qqimet kidi, ad neɛdel ɣa iɣza ɣirin, iɣza n tezgiyin. Wallah ma iwwi-d aman. Aytma suytma. Ad ixef-nni, ad neɛdu taɣiri ɣa nexdam nneɣni. Ad nexdam ci lǧewdiya. Nawi ca n waman. Aqc-a aytma iɣza n rɛaṣet, nix iɣza n ḥziyyem, muhim rɛaṣet tasmut, walakin iɣza tman aytma. Iɣza iɣza mci igga tbarek Allah. Iḥmer-d u nec waqa abrid n ččay-inu. Mecḥal n wa tggeɣ ssa vidyuwat n ččay, waqa ma yetmensi aytma. Ṣaraḥa, ččunt nican, mci seqqan, wa abrid walu, abrid aqc naqes. Qal in ca Allah ad ggateɣ, iwa ma ɛican lfurṣa u ntsewwaq cwiya in ca Allah d ččay-inu, nessiwer x ubrid-in, ad tessiwrem. Za iwdan aqc tkafisen. Za aqc Muḥemmed Pubri ɣa ma yeɛdu. Bac ad tessnem illi iwdan tɛanan ay aytma. Xzat manaya. Iɣza ḥmi iḥmer. Ṣafi, yeɛni, iwdan tɣiman wa ǧǧi ma s ɣa ɛdun. Iɣza qiwi d aman aṭas. Mec twaram. Xzat manaya. Tɣaman da qamayt s ṭumubinat-nsen, s wagra-nsen, tɣaman s ixef-nsen. Bnadem iɛezzu ad iɛdu. Xzat manaya. Ḥmi da tawḍeḍ, ad txaḍ, ad tijwal ma yisma, ḥmi da tawḍeḍ ɣa wanta ddat, wa sma tgeɛdeḍ. Wa d lmuckil ameqqran, itsemma i tejjan iwdan. Ggwan zi tmurt-nsen, ggwan ssa. U aɣlabiya, marra, uca zzay ijbed lasbab itsemma i ijɛlen ntrajaɛ tamurt nxeddem anaya. Aqc ruxa nɛam a sidi. Iwdan ruḥen zi ssuq, ijj n ɛadad n iwdan. Salam, Muḥemmed, d iḥcani. Zat aytma aqc. Tɣaman msaken ad ten-ɛeddun. Ixeṣṣ xaṛiyen. Wa da yesbu waman i ɣa ijaren ṭumubil-nni xas teg ca n ḥajet, walakin tkafis, tkafis d ameqqran. Zat manaya marra ɛezzun ad ɛdun msaken-aten. Lḥaqiqa ixeṣṣ-as ijjen iṣlaḥ ubrid-a waqa manit. Zat. Ɛla laqel, waxxa wa zzman as-ggen lqenṭat, as-ggen abrid amacnaw-nni, uxcum ɣad ifasiyen, tekken waman x tsimma, beɛda tessend mi xef i tɛejjned. Zat manaya aytma, yeɛni, ṣaraḥa, ijjen ḥajet teqqes g wur. Taf matalan 2023 iwdan ɛad amu qeṭṭɛen iɣza, wa ya sidi nu. Ṣḥari ṣaraḥa. Um tqarb xa waman ɛad aytma. Tura mi s-ijhren ssya. Ssa aqc mi s-iɛeddun. S ṭumubil ssa. Mec twaram. Ṣaraḥa, ijjen lwaḍɛ karithi. Iwa d manaya aytma suytma. Sqani s yum d lajwa, nẓam mci igga, nẓam mci igga yinat. Aqc aytma iɣza. Twaram? Iɣza ɣir tama-nni. Mamec twaram a yaytma, qa-di aman ssiɛj maḍi n ussa. Qa cḥaǧa ggin da ican tiyyu sseɛdun zzay-s aman, waqila iẓra-ya zeɛma ggin-ten zeɛma xebcen, yemken bnan zzay-s ca n uḥbuḍ sseɛdun dayes tiyyu. Iwa d mani a yaytma, nessars i kenniw di l'ajwa n Temsaman n Arif. Awari rxan n wenẓar kkin, ولله الحمد.